Manmaw ginwang, Rahraw Pep hpyen yen dabang hta shanu nga ai, mung shawa htinggaw 10 jan tinang a mare buga de bai wa sai lam dabang lit nga salang ni kaw na chye lu ai. 2011 ning, June 9 ya shani kaw nna, bai byin hpang wa ai gasat gala majan a majaw hpyen yen kyem hta shanu shingbyi nga ai mung masha nkau, mare buga de bai wa nga sai lam, Raw Pet Camp Manager, Sara Lahpai Laja tsun ai. July shata 14 ya shani, 4 ya shi rai nga ma ai. Shanhte gaw htaw ra, gawng rut mare kaw na ni rai nga ma ai. Nang gaw hpyen sa yen de na, ya shanhte mare kaw gaw loi li bai, mare masha ni myen sam bai nga ai na, dai gaw, wa sana na, ndai, 6 la 8 la rai na, ni na den hta gaw ndai, KBC lum kaw na ni mung, shanhte hpe e rung rai da, masha da rai na, wa sa a lam, ngwi ai pyaw de, da mu du wa masai da. July 14 ya shani dum nta de wa nga mat ai mare ni gaw, Munghkawng mare, Gawng Rum mare na htinggaw 12 re, wa mat ai mung masha ni hpe malu masha shata kru a matu htup jaw ai hte KBC zunlum kaw nna mung, karum rai jaw ai hte mare buga de du hkra wa sa ya sai lam chye lu ai. Manmaw Raw Pet hpyen yen kyem kaw, hpyen yen htinggaw 597 shanu shingbyi nga ai kaw nna, htinggaw 12 wa mat sai majaw, ya aten htinggaw 585 naw shanu nga ai lam, kalang mi shiga jaw la ai kaw na chye lu ai.